Медицинон уагдӕттӕ цӕттӕ сты, цӕмӕй сӕ бындурыл скусой туаггуыры станцӕтӕ. Ӕмбӕлгӕ кусӕнгӕрзтӕ тагъд цӕттӕ уыдзысты. Фӕлӕ заводы арӕзтадыл та уал ныридӕгӕн кӕнынц уынаффӕ. Уый тыххӕй дзырдтой радон аппаратон ӕмбырды. Сног кӕндзысты ахуырадон уагдӕттӕ дӕр. Хӕстӕгдӕр дыууӕ азмӕ бындуронӕй сцалцӕг кӕндзысты 63 скъолайы, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Хӕстӕгдӕр дыууӕ бонмӕ цӕттӕ уыдзысты туаггуыры станцӕты проекттӕ, ӕрбынӕттон уыдзысты нӕ республикӕйы цыппар медицинон уагдоны, цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ ныридӕгӕн ӕххӕстгонд цӕуынц. Кусӕнгӕрзтӕ дӕр тагъд рӕстӕджы фӕзындзысты. Ӕрдзырдтой ма туаггуыры заводы арӕзтадыл. Ныридӕгӕн ныхас цӕуы инвестор ӕмӕ гӕрзтӕй ифтонггӕнӕгимӕ Мӕскуыйы. Уымӕй уӕлдай ма рӕвдз кӕнынц бынат. Уый хыгъды сӕргълӕууӕг бахӕс кодта бацӕттӕ кӕнын заводы арӕзтад ӕмӕ йе скусыны график. Ахсджиаг фарстатӕй ма иу паддзахадон академион ансамблы хъысмӕт. Бындурон цалцӕджы рӕстӕгмӕ уал сӕ бынат раивдзысты кафджыты къорд Дети-горы бӕстыхаймӕ. Уыимӕ сӕм фидӕны уыдзӕн гастролты фӕлгӕты 42 концерты. Куыст цӕуы бӕхты театр Нарты-йы бӕстыхайы арӕзтадыл дӕр. Ныридӕгӕн уал проекты техникон хӕстыл бакусдзысты. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы хъуыдымӕ гӕсгӕ куыстытӕ хъӕуы бакӕнын цыбыр ӕмгъуыдмӕ ӕмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ. В кратчайший срок скорректируйте техническое задание с учетом специфики объекта. Привлеките к корректуре технического задания специалистов, которые такие объекты проектировали, в том числе там, архитекторов там, и так далее. Вот и дальше. Основной упор в техническом задании, мы с вами говорили, да, это должны быть не капитальные, быстро возводимые конструкции. Нам это сделать надо очень быстро и хорошо. Республикӕйы бындуронӕй сцалцӕг кӕндзысты 63 скъолайы. Уымӕн паддзахадон программӕ «Развитие образования»-йы фӕлгӕты рахай кодтой 3,5 миллиард сомы. Уый фӕрцы сног кӕндзысты ахуыргӕнӕн уагдӕтты ифтонгад, хӕрӕндӕттӕ та нырыккон уагмӕ рацараздзысты. Дзырдӕн, регионы скъолатӕм бындурон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕм цӕуой, уым кӕронмӕ ӕххӕстгонд ӕрцӕудзысты 2026 азы онг. Организовать работу по созданию межведомственного координационного штаба с представителями родительского комитета или родительского сообщества, ОНФ, прокуратуры, Роспотребнадзора, депутатов парламента и органов местного самоуправления. Минобрнауки, конечно, соответственно, Министерство строительства и архитектуры и МинЖКХ. Это один вопрос. Это координационный штаб на уровне республики, Эльбрус Абисалович. Значит, на уровне районов, уважаемые главы районов, создать такие же штабы. Самое главное, чтобы в эти штабы входили представители родительского сообщества. Ӕрӕджы Уӕрӕсейы вице-премьер Марат Хуснуллины амындимӕ ацыд оперативон штабы ӕмбырд. Уым ивгъуыд азы национ проекттӕ ӕххӕст кӕныны куыстӕн хатдзӕгтӕ скодтой, снысан кодтой фидӕны нысӕнттӕ. Уый хыгъды федералон программӕты архайд цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады къабазы. Ацы аз Алагиры районы рацараздзысты дондзӕуӕн системӕ. Куыстытӕ цӕудзысты программӕ «Чистая вода»-йы фӕлгӕты, арӕзт цӕудзысты ӕртӕ къӕпхӕнӕй. Ныридӕгӕн уал проектон-сметон документаци ӕмӕ экспертизӕ сты цӕттӕ. Эльбрус Абисалович, под жесточайший контроль. Согласно план-графику по всем объектам, объявление тендера это март 2022 года. Разберитесь, что нам мешает сегодня объявить тендер. Определение подрядчика апрель 2022 года. То же самое, посмотрите, начало работы апрель, завершение декабрь. Я попрошу работу организовать так совместно вот с двумя министерствами или с заинтересованными министерствами, да, чтобы, значит, отставаний не было. Ӕрдзырдтой ма Уӕрӕсейы Президенты Цӕгат Ирыстоны социалон-экономикон рӕзты фӕдыл уынаффӕтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, ууыл. Нысангонд ӕмгъуыдӕй фӕстӕдӕр аззадысты, ис дзы срастгӕнинӕгтӕ, бакусинӕгтӕ. Райсом арӕзт ӕрцӕудзӕн ӕмбырд, уым сӕ куыстытӕн хатдзӕгтӕ скӕндзысты. Гӕззаты Зӕринӕ, Томайты Аланӕ, Такъоты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад бар радта низы вдисӕн сӕрмагонд гӕххӕтт гом кӕнын хӕдзары уӕвгӕйӕ. Уый тыххӕй ПЦР-тест дӕттын нал хъӕуы. Ивддзинӕдтӕ хаст ӕрцыдысты рӕстӕгмӕ. Ӕхснырсӕг кӕнӕ ковид-нудӕсы миниуджытӕ куы бӕрӕг кӕной, уӕд хъӕуы бадзурын комкоммӕ бастдзинады номыр 122-мӕ кӕнӕ бынӕттон рынчындоны колл-центрмӕ. Дистанцион консультацийы фӕстӕ амбулаторон хуызы райсӕн уыдзӕн электрон сыф авд бонмӕ. Уый хыгъд къуырийы фӕстӕ дистанцион хуызы ӕнӕ ПЦР-тест дӕтгӕйӕ сӕхгӕнӕн уыдзӕн низӕвдисӕн сӕрмагонд гӕххӕтт. Кӕд пациенты ӕнӕниздзинад нӕ фӕхуыздӕр уа, уӕд та йӕм арвитдзысты дохтыры. Уый райсдзӕн анализтӕ ӕмӕ хостӕ рафысдзӕн. Дзуапдӕттӕг министрады бамбарын кодтой, ахӕм хуызы куыст. кӕй фӕрогдӕр кӕндзӕн дохтырты уаргъ, рог рынчыны пациенттыл та нал хъӕудзӕн дохтырмӕ цӕуын. Ахӕм гӕххӕтт исыны фӕтк ӕххӕст кӕндзысты фынддӕсӕм мартъимӕ. Ӕнӕрухсдӕттӕнтӕй ӕмӕ ӕнӕсӕрмагонд нысантӕй ахӕм уынджы ацӕуын адӕймагӕн вӕййы тӕссаг. Заводы поселочы цӕрджытӕ сӕ зӕрдӕ нал дарынц, сӕ райхалинаг фарстамӕ сын исчи йӕ хъус кӕй ӕрдардзӕн, ууыл. Ацы уаццагыл арӕх ӕрцӕуынц фӕндаггон фыдбылызтӕ дӕр. Бынаты уыдысты не сфӕлдыстадон къорды минӕвӕрттӕ. Ӕхсӕвдалынгты ацы фӕндаг ӕрмӕстдӕр машинӕйы цырӕгътӕй рухс кӕны. Дудайты Константинӕн уыцы хъуыддаг ӕнӕзонгӕ нӕу. Шофыр йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕрвылбон дӕр куыстмӕ тӕрсгӕ-ризгӕйӕ фӕцӕуы. Фӕндаджы ацы уадздзагыл бирӕ хӕттыты ӕрцӕуынц фӕндаггон бӕллӕхтӕ ӕмӕ цӕмӕй фӕндаггон фыдбылызы ма бахауа, уый тыххӕй йӕ хӕдтулгӕйы скусын кӕны уӕлӕмхасӕн рухс. Тем самым ослепляем встречное движение. Мы переходим дорогу, нас чуть не сбивают машины. Мы едем, сами чуть не сбиваем людей. Ну, это большая серьезная проблема. Зындзинӕдтӕ ӕййафынц фистӕг бӕлццӕттӕ дӕр. Ауылты маршруткӕтӕ сӕ фӕндаг кӕнгӕ дӕр нӕ ракӕнынц. Диссаг нӕу, фӕндаджы ацы хай тӕссаг у. Нӕй дзы фӕндаггон нысӕнттӕ дӕр. Цӕрджыты бахъӕуы горӕтмӕ фистӕгӕй цӕуын. Хоть дождь, хоть снег, хоть ветер, каждый день я хожу вот так пешком. Фӕндаджы дӕргъ у ӕртӕ ӕмӕ ӕрдӕг километры. Дыууын азы размӕ дзы ног хӕдзӕрттӕ иу иннӕйы фӕдыл аразын райдыдтой. Ныр ӕппынкъаддӕр сты 100. Фӕлӕ канд ацы фарста нӕ тыхсын кӕны цӕрджыты. Ам асфальт дӕр нӕй. Цӕрджытӕ ӕрвылбон дӕр кӕнӕ цъыфты цӕуынц, кӕнӕ та фӕндагмӕ рахизынц. Уый та ӕдас нӕу. Цалдӕр азы размӕ дзы фӕндаггон фыдбылызы фӕмард ӕртӕаздзыд сывӕллон. Уавӕр кӕд сӕвзӕрд, уӕдӕй абонмӕ сӕ хъаст хӕссынц алыхуызон бӕрнадтӕм, фӕлӕ бӕлвырд дзуапп ничи дӕтты. Не сфӕлдыстадон къорд фарста райхалынмӕ бавдӕлдис. Заводы поселок хауы Дзӕуджыхъӕумӕ. Необходимо отметить, что администрация города принимает необходимые меры, направленные на улучшение освещенности территории муниципального образования города Владикавказ, на обеспечение нормативной освещенности. Паддзахадон автоинспекцийы минӕвӕрттӕ дӕр сӕхирдыгӕй архайынц фарста аиуварс кӕныныл. Уӕвгӕ, уавӕр хорзырдӕм раивыны гӕнӕнтӕ дӕр ссардтой. С администрацией города было принято решение о том, чтобы в этом году сделать освещение. В прошлом году этот вопрос поднимали на комиссии БДД. Я думаю, что изыщут средства, потому что безопасность самое главное для жителей нашей республики, гостей. Поселочы цӕрджыты ныр хъӕуы банхъӕлмӕ кӕсын, уыимӕ зӕрдӕ дарын, тагъд рӕстӕджы сӕ уынг ӕдас ӕмӕ райдзаст кӕй суыдзӕн. Гӕззаты Зӕринӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Телефоны ӕххуысӕй цӕстфӕлдахӕн митӕ сарӕх сты, ӕнцондӕр сайӕн сты ацӕргӕ ӕмӕ ӕууӕндаг адӕм. Фӕлитой митӕй цӕрджыты бахизыны фӕдыл мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ арӕх саразынц профилактикон мадзӕлттӕ. Знаггадгӕнджытӕ ӕхца расайынц алыхуызон митӕй спайда кӕнгӕйӕ. Ӕрымысынц хиуӕттӕ ӕмӕ зонгӕты тыхст уавӕры кӕй бахаудысты. Кӕнӕ зӕрдӕ бавӕрынц сӕ пенсимӕ ӕхца бафтауыны тыххӕй ӕмӕ сын афтӕмӕй сӕ банчы картӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕ базонынц. Уымӕй уӕлдай сарӕх сты цӕстфӕлдахӕн митӕ мобильный банкы уӕлӕфтуаны руаджы кӕй кӕнынц специалисттӕ адӕммӕ сидынц, цӕмӕй ӕхцайы мондагӕй йӕ цӕсгом чи фесӕфта, уыдоны гадзрахат митыл ма ӕууӕндой. Нырыккон смартфонтӕ, ноутбуктӕ, велосипедтӕ ӕмӕ сывӕллӕтты циндзинад Алагиры районы дарддӕр ӕххӕст кӕнынц сабиты бӕллицтӕ. Елка желаний, зӕгъгӕ, акци фӕцыд куыд хистӕрты, афтӕ кӕстӕрты зӕрдӕмӕ дӕр. Йӕ фӕлгӕты ӕрмӕст Алагиры районы лӕвӕрттӕ райстой 80 лӕппу ӕмӕ чызгӕй фылдӕр. Ног азы бӕрӕгбон раджы фӕцис, уӕддӕр рӕсугъд бӕрӕгбон алӕмӕты тых дарддӕр ӕххӕст кӕны сабиты бӕллицтӕ. Рӕмонаты Евӕйы хъазӕн заз бӕласӕй райста Алагиры районы сӕргълӕууӕг Дзантиаты Ислам. Чызгӕн йӕ хъысмӕт хуымӕтӕг нӕу, хъыгагӕн, афтӕ рауад ӕмӕ баззад ӕнӕ ныййарджытӕй, хъомыл ӕй кӕны йӕ нана. Чысыл Евӕйы фӕндыдис лӕварӕн райсын ноутбук. Мне нравится мой подарок, я о нем мечтала. Алагирский район впервые самостоятельно присоединился к акции. В основном подарки это оргтехника, это телефоны, ноутбуки, компьютеры. Вы видите, что у нас есть здесь и много игрушек, потом спортивный инвентарь, у нас велосипеды есть. Рӕмонаты Евӕйӕн ма ис хистӕр ӕфсымӕр дӕр, уымӕн та районы сӕргълӕууӕг балӕвар кодта велосипед. Сабитӕн сӕ лӕвӕрттӕ сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты, уый та у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, акцийы сӕйраг нысан. Дарчиты Давид дӕр ног азы хсӕв цы бӕллиццыл хъуыды кодта, уый сӕххӕст. Ноутбук ын балӕвар кӕндзысты, уый лӕппу нӕ зыдта, уымӕ гӕсгӕ йын ацы цау ӕрхаста ноджы фылдӕр хъӕлдзӕг ӕнкъарӕнтӕ. Фӕахуыр кӕнын телефонӕй, фӕлӕ ноутбукӕй хуыздӕр уыдзӕни ахуыр кӕнын ӕнцондӕр. Дарчиты Давиды бӕллиц сӕххӕст кодта Алагиры районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Хацъӕты Алан. Ног азы размӕ администрацийы нӕм афтӕ хонынц уырыссагау елка желаний, зӕгъгӕ, ахӕм сывӕрдтам. Ӕмӕ нӕ кусджытӕй алчидӕр сӕллӕуджытӕ фыццаджыдӕр райстой уыцы желанитӕ. Мӕнмӕ дзы рхауди Давиды желани ноутбук. Мӕ райстон, мӕ йын балхӕдтам уыцы ноутбук, абон нӕ ӕрбаластам мӕнӕ иумӕ. Тынг бацин кодта сывӕллон. Уый йын загътон, ӕз дӕр хъазынмӕ нӕ не рбаластам, фӕлӕ дзы ахуыр куыд кӕнай, афтӕ. Ӕмӕ мӕм зӕрдӕ бавӕрдта, что ахуыр кӕндзӕни, ныртӕккӕ ноджы дистанционкӕйыл сты фылдӕр ахуырдзӕуттӕ, ӕмӕ йӕ дистанционкӕ ӕнцондӕр ын цӕмӕй уа ахуыр кӕнын, уый тыххӕй йӕ хъӕуы. Акци баиу кодта бирӕ хӕрзаудӕг адӕмы, бӕстӕйы ӕмӕ республикӕйы разамынды минӕвӕртты, ӕхсӕнадон архайджыты, активистты. Ӕрмӕст Алагиры районы сӕ бӕллицтӕ Ног азы зазбӕласы хъазӕнтыл фӕнысан кодтой 80 сабийӕ фылдӕр, ӕмӕ акцийӕн рӕсугъд фидӕн кӕй уыдзӕн, уый ӕнӕмӕнг у. Гукаты Иринӕ, Дзӕдзойты Фатимӕ, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Агропромышленнон продукцийы экспортмӕ Цӕгат Ирыстон фарон арвыста 71 милуан доллары аргъӕн. Уыцы бӕрӕггӕнӕнмӕ гӕсгӕ пълан ӕххӕстгонд ӕрцыд 160% бӕрц. Экспорты сӕйраг хай сты хор, адджинӕгтӕ, лӕмӕгъ карз нозт ӕмӕ дӕттӕ. Географи у хъӕздыг Гуырдзыстон, Узбекистан, Турци, Азербайджан, Армени, Киргизи, Араббаг Эмираттӕ, Туркменистан ӕмӕ Казахстан. Къостайы номыл проспекты трамвайы ӕфсӕнвӕндаг ивын райдыдтой, фыццаджыдӕр ӕмбӕлгӕ уагыл рацараздзысты шпалатӕ ӕмӕ хурӕй къӕлӕт. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ зӕронд рельсытӕ ныззауат сты. Сӕ уавӕр пассажиртӕн у тӕссаг. Цы куыстуат ӕххӕст кӕны ацы куыстытӕ, уый кусджытӕ сты фӕлтӕрдджын куыд цалцӕггӕнӕн, афтӕ арӕзтадон куыстыты дӕр. Ног къуыри аварион фӕндӕгты цалцӕгӕн куыстытӕ райдайдзысты Баситы Чабӕханы ӕмӕ Байаты Гаппойы номыл уынгты. Начали мы, получается, с улицы Нальчикская. Вот захватка у нас получается 350 метров, заканчивается на пересечении Дзержинского. Планируем закончить в течение 20 дней. Строительство будет идти на улице Гапо и Чермена Баева. Контракт у нас действует до конца этого года, но планируем летом закончить все строительно-монтажные работы и запустить трамвай. Шахматтӕй хъазыны сусӕгдзинӕдтӕ хуымӕтӕг не сты. Ахуыры райдиан алы парти дӕр ахуыргӕнджытӕ равзарынц фӕйнӕгыл. Сывӕллӕттӕ та рагацау хъуыды кӕнынц, куыд растдӕр ацӕуын хъӕуы, цӕмӕй рамбулой. Ирыстоны шахматтӕй хъазын кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц ӕрвылбон рӕзы. Зӕгъӕм, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты бындурыл байгом шахматты клуб. Ахуыр дзы кӕнынц ӕппӕты зындӕр комбинацитыл. Шахматты парти у стратегиты тох. Иу санчъех акӕныны размӕ уал лӕмбынӕг ахъуыды кӕнын фӕхъӕуы. Ахсджиаг у ныхмӕлӕууӕгӕй дарддӕр кӕсын ӕмӕ хъуыды кӕнын. Эдуард Адриановӕн ис ӕвзонг шахматистты хсӕн фыццаг разряд. Ацы спортыл ӕнувыд у дыууӕ азы. Архайдта алыгъуызон турнирты, фӕлӕ йӕм нырма хӕрзиуджытӕ нӕма ис. Уавӕр хуыздӕрдӕм аивын у лӕппуйы сӕйраг бӕллиц. Начал интересоваться шахматами у себя дома, потом уже попросил там родителей, чтобы куда-нибудь записали. Каждое занятие приносит какие-то новые свои плоды, то есть ну, что-то узнаем, что-то новое, развиваемся вообще, в принципе, шахматы. Фӕлтӕрдджын шахматист хъазын ахуыр кӕны ФИДЕ-йы мастер, республикӕйы бирӕ хатты чемпион, уыимӕ Цӕгат Кавказы ерысты уӕлахиздзау Тигран Назаритян. Дӕсныйад ӕвдисӕн ахуырты сывӕллӕтты ахуыр кӕны логикӕйӕ пайда кӕнын, йӕ зонындзинӕдты ӕнцайы историон цаутыл дӕр. Самое главное это научить детей думать. Вот если у меня это получается, что они начинают думать, самостоятельно мыслить, творчески мыслить, вот это самое главное. Шахматы – это инструмент. Профессионалами становятся единицы. А вот если шахматы помогают в дальнейшей карьере, саморазвитию, вот это самое главное. Шахматты клуб байгом Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты бындурыл. Секци саразӕн уыд университеты ректор Огъуаты Аланы хъӕппӕрис. Студенттӕ ӕмӕ скъоладзаутӕн ныр фадат ис шахматтӕй хъазын ахуыр кӕнын къуыри ӕртӕ хатты. Будем стараться совершенствоваться вместе с ними и подготавливать наших будущих чемпионов. Клубы фӕлгӕты фӕзындзӕн студентты иугонд командӕ. Уый йӕ тыхтӕ фӕлвардзӕн уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты ӕмӕ ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты. Ӕппӕт уавӕртӕ дӕр уымӕн ис. Хи бафыссын у ӕнцон, уый тыххӕй ацӕуын хъӕуы ӕрмӕст ӕмӕрныхас. Брытъиаты Феликс, Калоты Дзерассӕ, Бызыккаты Аланӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ бонӕн хатдзӕгтӕ скӕндзысты ме мкусджытӕ уырыссагау изӕры фараст сахатыл стаун зӕгъын хӕрзизӕр.